ជម្រាបសួរបងប្អូនពុំមិញតោះគ្នាណាអើយបងប្អូនតោះគ្នាដល់លេខអស់លេខបានមើលឡាយអូនណាជម្រាបសួរណាបងប្អូនពុំមិញតោះគ្នាណាជម្រាបសួរអូចូលមើលលេខឡាយអូនសេអូម្នាក់មួយផងបងណាជួយឡាយជួយសេអូម្នាក់មួយម្នាក់ពីរផងមោសស្អាតស្អាតខ្លាំងណាបងប្អូនតោះគ្នាណាមោសស្អាតស្អាតខ្លាំងមែនតើបងនេះ ชูชูนั่นนี่เมียนตังปิ่งจีนไอเลิฟยูเตี้ยบบงตอกนี่นั่นนี่ตอบบงนะโจเมอร์ไลออนเซอมเนี่ยมวยนะบบงตอกนี่นะช่วยเซอมเนี่ยมวยเนี่ยปีพองจ้าเนี่ยโมสาสาดคลังนะบบงนะโมสาสาดคลังเหม็นเต้นมองจ้าไงนี่คือคือประเพณีจีนนี่คือยงปะฮันเนอประเพณีจีนปุ๋ยสีบอเวียดนามบบงนะบอเวียดนามตั้งปอลละเหม็นดัมเบสเลยนะบบงนะเหม็นดัมเบสเลยยงมาเจ้านี่นี่ประเพณีจีนบอเวียดนามตั้งปอลละบบงนะเวียดนามตั้งปอลใช่ นี่ยังนำตะบงธรรมดาบงนะดำตะบงธรรมดาสบอธรรมดาเตขอยังเฟิร์มมาซึนบงนะในปูสีเฟิร์มมาซึนตั้งเปิลเวียดนามจังบงตอกนี่นะจ้าตั้งเปิลเวียดนามเหมือนปูสีดำเบสเลยนะบงนะยังไปเจียมเหมือนปูสีดำเบสเตจำเลยยังเลิกดักเลยได้ช่วยบงตอกนี่จำเลิกโมประดาประดาบงนะยังมือยังเลิกบะฮันโมประดาประดาเฮ้ยบงบงไหนโจมเมอร์บงองปุ่มมินตอกนี่กลมพลัดช่วยเซอมาเนี่ยมวยพองนะบงตอกนี่นะจ้าจะเลยเลิกบะฮันโมประดา ประดาวจมูกบองต่อเนี่ยนะก็มาคัดเปยูจังนะจังเชียนก็ยังมีฉอนโมบนะยังมีเชียนบ้ากระนั้นเชียนจัตเตอร์ด้วยก่อนเชียนรีบรีบด้วยก่อนเชียนบ้ากระนั้นโมดแปรนแปรนเองจังบนะก็ยังมีขบเพชรจูนตามมาดองจ้าจังเชียนนี้เชียนนี้ก็ขบเพชรเชียนโมสุดสุดนะโมดแปรนะบองจังแปะได้จะออกกับบ้านกระดานกับบ้านเนียนกับบ้านได้บองนะตามยังสลายจังนะจังเชียนโมนี่ตลายตรำตามร้อยแปดแผงไม่บองนะเชียนโมนี่ร้อยแปดแปรม โมสวยสวยนี่หมรอยปลายปลามจังเลยได้ย้อมเมมหมรอยจีงเมนเปียวจีงเมนเบย์อยู่เจี๊ยบนะเลยได้ย้อมจับปีดำไล่หมรอยจีลังเลยจ้าโดยโมนี่ตำหมรอยปลายปลามไม่บุญนะโมสวยสวยนี่หมรอยปลายปลามโมนี่เปียวเจี๊ยบนะย้อมมาแจโมนี่คือโมตะหมูเย่บุญนะขอเกตเฟอร์โมบากระดุยปีชวนจังบองเมอปิงจ้าคือบองสมานตะปีชัวกับปัดคืออัดเตเกตเฟอร์โมปีวงแต่เกตเฟอร์ตะหมูวงเลยบุญนะเกตเฟอร์โมปีบันไดเกตเฟอร์ตะหมูตะหมูวงเลยจังนะจังโมได้จะอ้อย้อมตีม
đã ra này chân này anh cho mua bông tỏ khi bông bẹt tao một bông của ban đa bông mạch ở bông mạch trang bẹt tròn bông của sàn đó nè cho một bông tỏ khi mơ mô đâu bông nát bông sài mộ nát bông xuyên sọt tục cho một bông nát bông sài mộ nát bông xuyên sọt tục trắng á cho em lẽ cho nó bông nát lẽ cho hai ôi mô sản sản khăn miền tên tay một đồ á bông tỏ khi nát sản sản cấp sử dụng tay một đồ mọi khán dụng đã chè mông á hay bông sải mộ na bông tròn chrome một so bông crow ba na bông sải mộ na bông crow mẹ so crow ba ưu tờ họ bông tròn chrome đi bất cứ cứ dùng free chưa một bông tọt niêm na crow ba na nè chẳng chi là so đi đi cái sa đá na sẽ ở so đi đi mà rồi sam sụt là bông na mà rồi sam đi na à so đi đi mà rồi sam sụt là na bông bông tọt thì na nè một vịnh ve minh chanel ra nè minh ở minh chanel minh một vịnh ve chẳng tới ra mô sản sản khẳng khẳng nha mô sản sản khẳng khẳng mến tên tay mà đồ nị bông mơ mô bông sản mộ nha bông xuyên sọt tục bông nha bông sản mộ nha bông xuyên sọt tục bẻ đô màn trăm tích ờ cho xong này nó trăm tích chôm e rớ chín nị bông nha mô bình về trong một bông tỏa thì nha mô bình về chà mô nị cứ mô đôi họ đôi giờ hòn bông nha mô nị đôi mô đôi hòn tích đôi niện tích ấy mấy bông nị một niêm năm một ba cái nè một vịnh về nhá sát sát khăn cái nè bông bông tỏ thế nè nè tờ lại tờ piu chiên ai tê bông nát bông sỉ một vịnh về trong piu chi lăng lơ nát pi đô là chi lăng lơ chôm chính đi bạn chôm bẹ đô ni bà hai mà rồi chiên chả lẽ na bẹ đô ni bà hai mà rồi chiên ôi chinh error chinh error bạn hai chả lẽ ơi chinh khôi thăm mò ai chậm đồ ơi bẹ đô ni mà rồi chiên á chả lẽ bẹ đô ni mà rồi chiên nè chú đó na bẹ đô ni á khó mơ response này ni bộ bộ nè nè bẹ đô kê mơ response này cho một bông tỏ khi mơ mô ra chiên lợi đài nhung
chắp pi pi ổ chiên lăng lơ bông ná mình pi ổ chiên mình bay ổ chiên cho một bông ná mình pi ổ chiên mình bay ổ chiên chăng tờ thà nì chúng em lơ cái ăn mốt và đảo bông ná em lơ ở dễ tư lơ trụt trụ hay trả lá bông bông tạo thế lơ trụt trụ dễ tư chiên cứ mình chọn mô tay lơ mặt tha sân bông ná lơ mặt tha sân đất xa à vãn dương miên trao chẳng á dương lơ ở ngày tích chung một bông chẳng á là sao ơi tôi mà sao mấy like bàn tích bông bông tọc đi bông bông hai con tạo đàn lệ bàn like dù chẳng ở một miên chọn một trong một bông á miên ở ai lập dù ơi chẳng tơ miên chật tơ miên riêng ấy chẳng á bông tọc đi á trên ở đài niên nhóm tìm mũi tờ lại tờ tờ lại tờ piêu xam bởi ấy bông á này đài niên chật tơ tìm mũi đi nha bông á piêu rồi xam bởi cha miên chân nè miên ở miên tia miền tia miền tre ấy trong một bông tỏ thế này nè giờ tôi một khai nhọc ban phép tả lại anh trong bông trong lần lại bông ai cha châu phê nhưng ban đi kìm ná bông ở bông trong xu sân của bạn đạt ấy ná bông ná bông trong xu sân của bạn đại chân chín cứ nhóm mình chọn một khẳng khẳng á bông ná hay sạp tầng bơ lại nhóm đi bông trong khát ở tờ chua của bạn bông trong lăng cho ta mình chê của bạn đấy ná bông ná cha ta cái này kê phía chọn bụi xì tức ok ở cho con ta mình chê ta cái này nhóm bông trong khát ở bông trong khát ở chua của bạn được ở bông trong lăng cho ta mình chê của bạn đại chân một bông tọc này ná cha dân chín nè nhóm đại cô ní đầm lại tâm ta ba sắp vì lên bóng nát cho nè nhóm đại cô ba sắp bóng ban ở tầng ba bẹ bóng nát chà trên đó đại cô nhóm cho nè ní cứ ở bản cha một bản cho nè bóng nát tầng ba bóng tọc thì nè tầng ba cha miên ở một tia miên tia bóng tư bóng bách cha này miên tia bóng tư bóng bách miên ở tia tham bà đa bóng nát tia tham bà đa ní cứ đầm lại tâm tay để tâm một cứ clip clip khăn mình tên tia tham bà đa mà rồi chất bóng nát tia tham bà đa ní mà rồi chất sắp đà lá cha xâm rạp tia tư bóng ở bóng tư bóng bách vấn cứ đầm lại tâm tay ở bi rồi đập đà lá bóng nát ở tia bóng tư bóng bách bi rồi đập bóng nát tia bóng tư bóng bách bi rồi đập cha này sao ăn cắp sấy tai mà đòn bông ở sải mộ na bông trồng chơi multi tăng to cả bán rồi cả bông ở tinh tam cha cả bán đai bông na ti tăng nhóm cứ su rô mền tèn cha ti tam cứ nước không xa nát bông na ở nước không xa nát khẹp bắt tờ bông cha nì mình luộc cửa làng ca của bộ phép tay mà đo mà nát bông trong màn miên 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 bông trong màn đam bê sạch miên đam bê sạch bông nát rồi cò ở ba cái đã sạch đai sạch co con chốt ấy chân áp ở dân miên bộ sĩ vượt đai thầm đá cha tật bay bay tật phèm bay tật buôn bay tật pa ấy chẳng mà bong tọt thì nó cứ dâng lụa chồng rọt tay mà đòn cha chẳng ở sầm khăn mà bong trong màn ấy cứ dâng miên khổ một hết tay mà đòn mà bong nát cha lụa xua tay xua bong bong này quật ở thọc tay cái cứ quật đắng nó bong tọt thì nó bong bảy thời gì chẳng sầm chiên hàng này cứ chiên ở một đồng rầy bong nát chiên đại cô trong tim mỗi một đồng rầy nhá chiên mẫu này vậy tao chiên thu thu thay vậy bong nát chiên ấy miên tay lại ở chân sườn lăng lơ bong bong nát một hai chân sườn vì lăng lơ đôi môi chân này mình tập bài sơ vía nên bông tọt thế nào bài sơ vía bông ban tầng bò bẹ trắng ăn này chân ở một cái trong bên chọn một chân tới cha đi bông này bông mơ một trắng ăn một sáng sáng clip một ni cứ một ba cái nã một rồi đôi một ni một ấy bông tọt một ni bông này một ni cái sáng đây nè ôi trời trắng ăn một đấy nè một ni cái sạn nó đang vong tỏ cái này một ni cái này một ni mô đình vây mà nó mô đình vây bẹ chỗ này khơi sạn nó đang bẹ chỗ này cứ khơi sạn màu á bẹ ở bẹ to đai vậy mà nó bẹ to đai vậy nó sang sầm đạm chiên một ni từ lại từ piu chiên nghe bữa nay chiên một ni piu chiên ni ni bông na một ni pi ổ chiên na bông na một ni pi đó là chiên ni sạt khẳng khăng một bông na sạt khẳng khăng hay ở sầm chiên bông po bông na chiên bông po cái nhóm số bộ một chờ này na bông đỏ thế này chiên bông po nè chiên bông po ở vậy tới nhóm miên đỡ đam có ho nhóm miên đam kêu anh chồng bông na nhóm miên đam có ho nhóm miên đam kêu anh chồng tới sàn ni bông đỏ thế này nè nên chiên ở mà nữ cha và bông nè vậy tới nhung miên đâm tôi bông thầm mà chiên miên đâm tôi bông thầm mà đa ấy trong á mà bông tọt như nè trong chiên nhung cam đấy ở miên mà rổ chiên miên piu chiên ấy trong mà bông nè miên rổ chiên miên piu chiên nhung miên mâu sẩm sen tiệp nè nhung miên mâu sẩm sen tiệp bò sẩm chiên đây cái đà nhung tâm mà rổ giờ hai phần mũi vậy bông nè chiên đây cái đà nhung rồi hai phần mũi cha trong tinh chun mạng các bạn tinh bẹt luôn anh các bạn đây bông nè
đây cái đá nhôm rồi ha sao phần mồi lá mà đây cái đá nhôm rồi ha phần mồi đi đi một phần trên bông bông nó nhôm mở vô mắt ở khơi bay bông vô mắt đại bay bông phải bay bông nâng sần châm mà nó lấy lượng phải một xem xe tiêu cho một bông đỏ thêm bông nè vậy tớ vẫn cứ vậy tớ cho stock tra nó nè mà cho stock tra khăn mềm tan màu á bông đỏ kia nè bông mơ mô lấy lấy mà nó bông mơ mô lấy lấy sần tư mô cư tình nghĩa tha sát play thay dòng khan cư tật đai chuyên của em cư xa ná bóng ná bóng tên tư cư bạch phây mà bóng tật nên ắt khóm nó nghe tình nhờ nè dù mình chọn chà ơ vậy tớ bố sĩ ní cư một phép tầng bao đi khía bóng ná tầng bao bao Việt Nam đi khía chà nì kê miên ở xe phạ lơ nâng châm bóng ná ní ná tầng bao Việt Nam mà tầng bóng mùi bênh khmai dơ ngay bóng ná bà sân vông xuyên hai bàn tầng mạng khmai cư bàn tầng bóng mùi bênh như nà bóng ná chà bàn tầng bóng mùi bênh khó phê chọn ở bóng quan giấy tầng bao chà ní tầng bao Việt Nam mà tầng bóng mùi bênh khmai dơ châm bóng ná châm bóng bóng tỏ khía mơ mơ đâm ná cư nhu mình chọn một khăn ná bóng tỏ khía mình một chọn khăn mình tên mong chà mô cư phải khai miên tôi miên thông tam nâng trong nát miên tôi miên thông tam nâng bông sản tôi nhung miên tôi bông sản thông nhung miên thông một bông tọc thế này nì đi mô ni bông nát mô ni cái xa đai mô ni bẻ nờ mô ni đi bẻ nờ ba khla bông nát mô ni bẻ nờ ba khla miên chốt ở xòa đây đi khní bông nát miên chốt xòa đây đi khní ba khla ni nè bông nát ba khla ni cái xa đai chân sản ba khla ni cư bô bông tọc thế này đầm lại tâm tay ba khla ở các bạn kha tập pram rồi bỏ lê bông nè các bạn kha ní pram rồi bỏ lìa bông nè pram rồi bấm bỏ đô la nè cha nè các bạn kha ní pram rồi bỏ các bạn kha như miên chọn mồi bông nè như miên chọn mồi chẳng một bông tọt thì nè miên chọn mồi nè miên mồi đi ó cha đi ó cái xa đài vậy tớ mồi xa xa từng ó bông nè mồi xa xa từng ó có tờ ca sài bên chất khó khó khăn để chăm bông bông ná là người bông sài mộ ná bông skin sọt tô cơ bông ná bông ở trong chơi mọc to của bạn đai mà sân bông nó bắt tờ bông bông tờ nế bông trong chơi mọc to của bạn đai bông ná rồi có tên tam chát của bạn đai ở dưới ná chà tên tam chát cứ như mình sẽ bạc cam đừng chô đi khía bông bông ná mình sẽ bạc cam đừng chô đi khía này chẳng đi o ní ở của bạn đai ná đi o ní cứ như mình chốt sài co đi khía chà tặng pa tặng o bông ná tặng pa tặng o nhi mình brand website bên channel đi nè mà nè một ni một brand channel nhi mình qua khai chẳng á mình nịa nịa ni cứ từ lại nịa ni pram rồi pai phần mồi bông nè xong đạp nịa ni pram rồi pai sập phần mồi là bông nè nịa ni pram rồi pai phần mồi bẹt lợn đai khơi sát khăng á bông nè bẹt lợn đai khơi sát khăng miền tây mỏng á bông bông tóc nè nè bị bong bẹt lợn đây tôi khơi clip sát khăng mỏng á bong tóc ní á sa chân bong mơ mơ nhưng tôi lẽ cho hai bong nát nhưng lẽ cho ha bong bong lại nôm nát nhưng dậy cho bong quyển so tụng môi bong nát bong quyển so tụng môi chân tờ mơ ở tại chạm bên này và bong tóc ní vừa ở tại chạm bên này một bong cho mơ và xe ôi làm dù môi mơ bong tóc ní à chui là chui xe ô môi mở nì mô nhóm miên chọn mô đó nà bông bông nà mô cứ nhóm miên chọn mô khăn mềm tên mô á bông bông nà nì hơi mô xa xa tình ơ cha này mình mô chả vạ bóng ná mô ní mô chả vạ tu bóng ná mô ní cứ mô chả vạ tu cha mình mô bèn CD cứ dân mình chốt sải co đi khi nè bóng ná CD mình chốt sải co cha mình mô khỏa mù mù mình bèn phê ra cầm mô cha phê ra cầm mô ní cứ dân mình chốt sải đây đi khi nè phê chọn bóng ná ở phê chọn sải đây cứ dân mình chốt cho mùi sải co tặng o cha bóng ná phê chọn sải đây mình chốt cho mùi sải co tặng o cha bèn phê ra cầm mô ní cứ sải đây bóng ná mình mô khỏa cam nhiệt tơ mô chèn chè cứ xa mai nghe bóng ná mô chè cứ dân xa mai bạc nạ bóng mô này có ở chỗ chất nhảy nhảy có chất tụi tu chữ chú đình chắc cơ bóng chơi cho phụ xảy đi bẹp bàn bà bóng nát này bẹp bóng bẹp lợi đáy cư để tôi cứ khơi sát khăn nát bài là cả nạ xa manh thòm ở đàn cho một bóng nát này mô tụi tôi đi cả sát đài chà để tôi ở bàn thăng chung một bóng tỏ khí bóng nát ta lại thu thu thai dê ta lại ở dễ tớ
tờ lại lơ đai nhôm căn còn nhôm bạc hai nâng tờ lại miên pi ổ chiên miên bơi ổ chiên bu ổ chiên phèm ổ chiên ấy trong bông nè để xa ban thằng lăng phèm tờ lại ở chạy sang chưa một bông để xa ấy đời cứ để xa anh chinh nên bị error chờ ban thằng lăng tờ lại nè bông nè chân ở bông mơ mô tờ tờ lại cứ thu thu tờ lại cái bông chân nâng tờ lại mô nè bông ai screenshot mô chan cho phê nhôm ba bông nè nì chai xong mơ con khmer tì con khmer như cha xong này ô con khmer chai ban nhôm nhôm nâng ở con không ai chạy bay nhưng thọt bay chung cha ta ra sầm lạnh ở ban lực bà hai tay chế chê miền ở bông trình trên bộ ro Việt Nam miền miền ăn miền đồng đại bầm ở trên Việt Nam bông miền ở lại bay ở trên lăng lơ bông này miền lại bay đổi chi lăng lơ đã xài co tôi mà ok ra sầm lạnh nó ok lơ ở sợ đây bà hai mũi sân chọn hai con côn ở con cũng không biết bay cho cha chung cha nó trai ở trẻ mấy con ở gì tôi bẹt thở đai trai phù con nó cứ tôi bấm phật mồm á ở cồn không tầm cát bẹt thở còn ngay tầm cát bẹt trời to bông năng này nè bông tỏ khí á trà chân miên mô tụi tôi miên cho bạn túc miên CD đi miên ấy chân nó miên bài phê ra cầm mồm ấy chân tơ bông tỏ khí năng này chân tự đẹp cho bông năng lẽ cho hai để sao ai bạn cứ dân miên cho nhâm lực ở bàn ôm mồm chân nhâm nhôm lơ hiện liền tin bông bông tọt nên nó lơ hiện liền tin chân một ní cứ một khổm cam bông bông nè một ní cứ một ba cái nè một ní cứ một sa mai đi khnì á chà một đi nè bông bông nè một đi một ở cọp của tuột chẳng chà cọp của tuột ní nè bông bông nè cọp của tuột cọp của tuột đang tặng bò đi khnì à tại lại không bu nổi chiêng anh đang ai mà bông tọt khnì à to bông bông nè ní bông mơ một xem xem tin bông bông nè bông mơ một xem xem tin tao một bông nè nè mô sạch đai giờ sạch đai tu bô nó đam bê sạch bông nát sạch đai liên tận bôn bênh mô đơn chạm bông một bông nát nè bà mô đi cứ dân bên cổng tơ bông nát mô đi cứ dân bên cổng tơ chà mô đi cứ mô bền phê ra cầm mô bông nát phê ra cầm mô tập bì ủ chiên nghe bông nát phê ra cầm mô cứ nhung miên bì thứ chà miên bì thứ miên phè mô chiên bì ủ chiên đai xa ní cứ bì ủ chiên nghe bông nát miên mô kma sai cầm bọt miên mô kà ở vi ấy chăng tờ chà chà bởi lực bà hai nhờ mô đi chú một bông á một đi cả xa đai mà nó một đi cả xa đai một đi đai Italy mà nó sẽ đai Italy lụt đai khăn mình tên một ngon bố ná lụt đai khăn nó sẽ đai Italy mình tụi tôi chừng nắng tên tôi sẽ đai Italy cứ bà phép mô ba cái nạ tụi tôi bố ná hay sport chọc là ồ bố bóng lạc không tôi gặp hay khách đai cứ ăn tê bố ná tôi mẹ bằng tay khlâm cứ bẹt ta cứ sport chọc là ồ ta ní hiện trơ bố ná trơ ní đi chụp biểu chiền trơ ní biểu chiền mình tôi chừng nắng tên tôi Italy sẽ đai chiền tờ mà rồi ấy cứ bố ăn tên bẹt ba nó ná thẩm chân sẽ bị chiền ấy chắc cứ bố mà tọc nghe tên bẹt ba này chân một ở một ní cứ đam bê sẽ bố ná một ní nam cha mình cả ở với mình bệnh mà sai cả bà cha nì mình một ở ấy chân tơ một ní tật bồn bây ná một ní một liệt mình nên là ca bông ná nên là ca ní cả sát đài nè là ca này bông bông na sờ lại bông na cứ nhôm ở cất ta sạch sai phạt tên nếu na ba nè là ca cứ nhôm free cho bông bông tỏ khnề cho bông bông na nè mau cứ đa ta đi khnề na bông na mau cứ đa ta đi khnề miên tu bông miên liệt bông na hay nhôm miên ở đam mê sẽ đi khnề á ta dọ ban lực bài hai cho một bông á na nhôm miên ở phải nè là ca bông này để nâng bông rõ chẳng á chà nè đi cứ nè là ca ở nhôm đẹp ở đam cho mũi tu bông bê sạch bông na tại toàn chân nhì hay một đi một sải chơ một nãy một sải chơ Italy á bố bố nãy này bố đôi lần ngật đó đi tránh sân mơ cho ba tá em bố bố tỏ khí á chạm tìm bố nãy nhưng sẽ mô
bộ này màu xài chân Italy, bộ này xài chân Italy á, mặc xài tập piu chiên cái nào một bộ này, mùi xài đầm lại trăm tai piro là chiên ngay nhung miên cu, bộ này Italy ní platin so, bộ này ní bỏ so, đôi nhung giấy chân Italy vì miên bay po miên so miên có hoa miên hải lai, bộ này xài chân cho stock ở lỡ, cho ở cho lại thang xài chân Italy miên không stock tập bỏ so, bộ này ní mặc xài piu chiên cha miên cu tặng a, bộ này miên cu tặng a, ok. Miền sẽ có hột, nè hột bộ bông nè, sẽ là sẽ có hột đó nè. Hột lụt đầy khăn nè, bộ bông nè, hột lụt đầy khăn mẹn tên, màu xì và lại, bộ nè, màu xì và lại xa nè, hột nè, cứ hột tam đồng rớt chất bộ bông tọc nè, chọn bàn nè, mà nè. Hột tam cho nó chất bộ bông tọc nè, sẽ là anh cha, hột cứ miền chắp bị tài lại mẫu chi lăng lớn, Italy đi khăn nè, bộ nè. Italy đi khăn nè, cha bông chọn hột bê, bông chọn hột khơi, cứ bông sẽ đồng tam nâng, bộ nè. Bông sẽ đồng tam nâng chân tơ, cha miền tôi, miền thông, miền rô sổ, miền bò sò, bộ nè, miền bò rô sổ, bò sò chân á. Cha chụp chụp đó nè, nè, cứ bộ phê xa hột. Hột cứ nhóm mình chẳng dạng sai xe tim, mình sai cho bạn cha, mình sai xô hình chân áp vòng tọc này nè. Tòm bông nè, mốt này cứ mốt ở xóa rê, bông nè, mốt này cứ mốt xóa rê chà. Một này xóa rê, bông nè, mốt này cứ mốt xóa rê, bông chân bông tinh bông bạch trăm phở bạch tao ngay bông nè. Bê đẹp bông bông tinh xa, chơi cứ bông bạch trăm phở bạch tao, tê cứ bông man ở một dễ tớ bông man từng ôm mốt á, bông man từng. Chọn thang này cứ kẹp hỏa và tao ngay trong bông chân đời bông bông này cứ này cứ một xóa rê trong bông tóc này ná. Này cứ một xóa rê brand channel chà. Xa đó nè bông ná xa khăn mộng này ná chà. Mình chốt xa đai đi khnê bông ná. Mình chốt xa đai đi khnê sạp ở xóa rê mộng này ná bông ná. Mình chốt xa đai đi khnê chà nì. Clip bông ná mộng nâng. Một này brand Ferra cả một đai bông nát tay phe mũi chiên bông vô một này tập piu chiên nghe bông nát một brand Ferra cả một đi kia tập piu chiên nhưng mà che bông nát một này cứ như mình chốt xóa rê sạch co bông nát mình chốt xóa rê sạch co cha bông mà này có trong ban sạch co có trong ban một nâng cứ như mình được có trong pẹt chốt có trong pẹt chốt cho mũi sạch đai các bạn đai nát cứ như mình chốt cho mũi sạch co đi kia cho bông nát này nhé brand Ferra cả một nhung căn phe mũi chiên bông nát brand Ferra cả một nhung căn pra mũi chiên mình piu chiên đi kia bông nát pi đồ chiên của ôn miên đai na mà bọn ôn phụ minh đọc nên á snop chất snop bê đô ôn cho mơ lại ôn xe ôm nẹ môn nẹ pi phong á cho mơ lại ôn cũng thôi chui xe ôm mà nẹ môi mà nẹ pi phong cha dân một thằng này pi đô là chiên một thằng này phè mổ chiên bọn á cứ đâm ở bê sẽ được nên á bọn á đâm bê sẽ được nên tình yên ha bông bông bẹt tất cứ trăng xa đi bệnh tay mà đông á bê sẽ cứ lụt đáy khăn mình tên mổ nế để xa ấy bê sẽ cả lại nhóm cứ tận đây chiên xa hay sống khăn cứ sống khăn cứ bật lửa với cứ trang choa được bật tạm đong nát cứ trang choa được bật tạm đong cha lục hàng đặt chua lên bông nát lục hàng đặt chua tê xa tuy piu trên xa thôn vẻ mỗi chia bông nát bông sải xa phần nát bông dâu xa phần nâng nát bông tọt lên nát bông sải xa phần nát bông dâu xa phần nâng cha một này cứ một sạt đai bông nát một này cứ giờ tới một brand clip khang nga bông nát miếng miếng sạt đai xây sạt đai pro bông nát miếng đặt chân này miếng sạt đai xây miếng sạt đai pro một này brand chanel bông nát một này brand chanel cha này brand chanel này cứ sạt đai prom nè brand chanel sẽ đại prom brand cousin này cứ sẽ đại prom đi kia phần tai và sân bông mọi có sải một nâng có trong pẹ ở ba cái nè ha bông này đấy cứ nhổ miệt đi kia một nè nhổ miệt đi kia ta được sao này nhổ can đi món cứ sẽ đại bông bộ rò cho một nè ba cái nè hiện spec spec cứ bông pẹ tơ cha cứ trong ấy long tai mà đóng nè khỏi ấy long nè nè một nè ở brand chanel một nè một nè ở brand cousin đi nè bông tóc đi nè một nè nè sáng sáng đó nè nè clip clip mong một một đi khu xì á vòng tọc ní á một ở ní cứ print cổng to đi khu nè bông nát xa đó ná bông bẹ lợi đai cứ khơi xa khăn mẹn tè mong á vòng tọc ní á cha này xong khăn cứ sạch xa chứ mà cứ plư đồ lộn xa tay mà đo bông nát cứ đồ lộn xa bơ tay mà đo cho một vòng tọc ní ní nhông miên ở chọn ở nhông miên đôi chia mà mẫu tiên một vòng tọc ní ta lại lực bằng năng xa bông nát lấy lơ một và hai môn xem xem tiếp chứ môn bóng tọc đi bóng nát nì một này vẫn cứ một ở sạch đây ba cái nào sạch đây mình được cha bóng nát nì nhá sạch đây tôi bóng bò
tại ở đây tôi bông pon đi mà tôi mình được cha bẹt bàn này bông nè bông mô đó khi sáng có bông pin bẹt bàn đai phù mà lỡ phê chọn mẹ chân chân còn ai đam nát đừng chia bông po ai chân á chỉ mong những bẹt cho mắc cứ ba cái nè ở hay sát bên tè ở lực vây dương em nát lực vây dương á bẹt tới cái nỉ nhung miên ở chọn po mà nát nhung miên ở so li cả ho miên ở kêu li so anh chân mà nát ní nát tại lại ở vậy tôi miên bô nổi chia miên phèo mổ chia một bông tọt khi nát miên bô nổi chia miên phèo mổ chiềng nhưng miền kêu sơn miền ở chạm tịnh đó nhưng lực và hai chung bông tọt thì muốn nó chạm tịnh nè nhưng miền tràn màu đó nè một này nè bông tọt thế nè này nhông miên ở kêu son miên kêu lê so miên cả hòm ấy trong một bông nát miên cả hòm ấy trong tờ trong pi hàng này đam bê sợi dây bông nát pi hàng này ở dân số bộ bách năm mũi bông snai bê sợi năm bông nát pi hàng này nát cha nè một này con mình được cha bẹ ban được nè nè bông nát này nè trong tên chun mãi cả ban đa tên bẹ luôn ai cả ban đa nè bông tọt thế nè ấy nè bông nát ấy tê nè mô cứ sao phẳng phẳng tay mà đom nó cứ chăng mỏng nó bông tọc đi nè giờ tôi bùa sử dụng bông nó cứ dùng đâm cho mũi bông sống chiếm nó đâm cho mũi bông sống chiếm bông bò nó bông bò đâm cho mũi bông sống chiếm nè miền cả ho miền kêu anh chăng mà bông nát nắng nát chà nhưng miền đâm cho mũi bông sống chiếm mình đâm thầm ở đại nhưng miền tam nắng chăng bông tọc đi nè hay bọn chiếm cái nhóm miền một phần chiếm bông bò đi nè bông tọc đi nè miền đâm phèn chi cái nhôm miên này, phèn chi đâm cho bông bò đi khi nhôm lợp hai chung một bông tọt nên một nằng trắng á, nằng ấy nó như đang đâm cho một bông bò nè, ôi trời, chung bông tọt nên mơ mơ đâu bông na bông sải mơ na bông quyền so tùng chung na bông sải mơ na bông ở thọt tùng một cướp bông na bông tọt thêm tẻ cho anh á, bông sải mơ na bông thọt tục tờ cha này cứ sả sả đâu bông tọt nên hai tẻ lại thu thay tê lục hàn đặt chua lên bông na lúc khác đặt chỗ tận này bẹt khăm ai cái na bông na bẹt khăm ai tê bông bông bẹt tơm bạch phơi bông na bạch phơi gì nhom miên nở vô sĩ nên tập thèm phơi na tập thèm phơi năm chục mũi bông sai bê sợi cho ngờ lỡ mô đi cứ mô xòa rê bông na mô xòa rê liệt liệt bông na mô xòa rê liệt liệt cha nè cứ nhom miên mô đỡ cứ nhom miên mô chở năm na xòa xòa rê cứ dân bẹt rồi thằng ai có ba nhưng bẹt cam bị thi có ba đai bông na nè nhưng mình liên nhưng mình tự bố bố nát nhưng mình liên nhưng mình tự bố cha được một nình chân có sát này một nhóm can đi phè mổ chiêu nát một nhóm đạn lợi đai đi phè mổ chiên cha được nhóm giấy cho bố trong phẹ ro thang ngay cả bán được gọi bố trong phẹ tạc cam bị thi cả bán nát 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 ấy tề một đi cặp phè mổ chiên nát một đi cứ một đường chạm bốm cha tật bùn bánh nát tật bùn bánh hay một đi cứ một vải sờ bố nát vải sờ và sau này cái sạt đai bố na và sau này cái sạt đai và sau nhung can này bơi ở chiêm na và sau này bơi ở chiêm đi na bố na bơi ở và sau này bơi đó là chiêm trà đi tập bơi pin na tập bơi pin ta tận địa ha tập bơi pin cả nhung bẹt khăm ai na bẹt khăm ai tê ôi bẹt khăm ai na bông tọt này sạt na bơi về ở con tra nha và con tra tình bẹt môi tơ chế chê xôm xua sẽ đây cầm vô cà rạc kết một sai mà ăn ó sẽ đây vô cà rạc kết mặc sai cho pi ở chi lăng lơ cha pi ở chi lăng lơ to một bông nát nhôm lực và hai một sẻm xây tiêu cho một bông tỏ khiêm nát nì như tôi xòa rê chạm nhôm ở lực và hai xòa rê tặng ó cho một bông tỏ khiêm sân một nát chạm tịnh bộ một đi với màu sạch này nó sạch này đi cơ nhưng mình chụp sạch co đi khá nè mình chụp sạch co đi khá nè một đi nha bộ bộ tọc nè chạm tình dùng bà hẹn sạch co chứ bộ bộ tọc nè đã co mà là căng sao bông bông tọt đi của chân hai bông bông bạc mờ tức hội tịnh
này bông nát này cứ ở một xả đây đi khné xả một đi nát bông tọt khné nát một nỉ bông mơ mơ đây bông nát áp lỏng lỏng bỏ bông pet tơ đờ miếng kẹt sao bông nát nỉ bỏ áp xa tê pet ôm á cứ vậy tơ mơ cứ tình yêu chôn nơi khéo cứ xa chỉ nở không ca lai tiền bông nát chân một đi cứ chốt xả đai nát bông nát một đi cứ chốt xả đai một hàng khóm xả co bông nát chân bông bông tọt này bông trong man chốt cứ nhôm miên chốt đi khné bông nát bông trong man chốt cứ nhôm miên chốt cha được gọi bông ở ụt họ bông xả ta xả co bông vô ta xả co các bạn đai nát bông xả xả đai bông vô ta xả đai các bạn đai được gọi bông trong man chốt cứ bông ai tinh chốt bám nát cứ nhôm miên chốt trong bông nát miên chốt đi khné cái cha này sạt khăng nát bông nát sạt khăng mỏng nè nè tình nghĩa chung than nơi khảo cứ sạt chỉ nở không ca lai tiền nát bông đặc bông tọt thế nát cứ nơi khảo cứ sạt chỉ nở không ca lai chứ nhìn lẽ chó nó chơi sợ đáy ní vật sai cái tông ở biểu chiên ai tem nó sợ đáy cái tông piro là chiên cha sợ sợ đáy mộ đi nè bông vào tọc khi nè sợ đáy piro chiên sợ có bởi hữu chiên cha sợ sợ có bởi hữu chiên mộ đi sợ đáy vậy sợ nó sợ đáy tụi tôi xa mai thầm ở đây cha sợ đáy mộ đi tập piro chiên ngay bông nó sợ đáy mộ vậy sợ đi piro là chiên nè một đi cứ một sa mai thầm ở đây bông tọt thế này nè bông mọi có sỏi sa mai thầm ra cứ trơ mỏng nè nè cứ một vả sọ miệt đắm tơ bông ấy bông liệt sọt mỏng chả này cứ một bẻ đắm cứ liệt sọ miệt đắm tơ bông trong bông tọt thế này sạch ở xà đây một đi bẻ vò sạch bông nè bẻ vò sạch này cứ đầm lại trăm tay trăm rồi học sập đồ lại bông nè bẻ vò sạch này phải mỗi học của bông tọt thế này bẻ vò sạch này phải mỗi học các sạch đó nè bẻ vò sạch này nè chạm tinh bông tọt hết sấy mình bèn vơ sách bèn rồi học sập đồ lá nè bông nè bèn vơ sách đi bèn mũi học nè ôi vậy tớ sáng sa mà lẹ tê bông tọt nè ơi nè tôi bảo đó mày đuôi tinh bẹm nè môi bông nè tinh bẹm nè môi tớ cha sáng sa đó nè mày sa lên lên nè kéo ở đâu tớ bông bông mơ chạy tay mặt đâu bông nè cứ sáng mèn mày sa đỉnh lên như cha hay giờ nhung viên mode ở vải sờ cha viên mode ở ví việc đặt lời con mà là càng chưa bông đỏ khi mơ nát khay bông bông ở đặt lời đai nhung tất hai bông đỏ khi bạn mơ một ni pa rồi bảy riêng bông nát một vải sờ pa rồi một ở ví pa rồi bảy riêng mình cho sải có mình cho sợi đai đi khi bông nát vải sờ ở ví ni chọn từ vải sờ ở ví ni cứ đầm lại trăm tay bầm pa rồi bầm bảy đô la bông nát pa rồi bầm bảy đô la sập ở ví nhung căn là lời đai ni nát bông đỏ thế nào pa rồi bảy riêng cha nhưng ở nè cái một brand một tiền một này anh chẳng có sáng đai bông bông này mình lực bằng hàng chộp sân nên nam bông tọt thế nè nhung miên ở à so ở nhung miên hammer miên lv chả nè chốt kê bông nè nè chốt kê á đặt lên nè nè chốt kê nè bông tọt thế nè cứ chốt sải co mồng chả bông khơi nhỏ chốt nè nè à lấy em lên smart re ở tôi bông chưa bông tọt thì mà đom nè smart re tôi bông và red bông mũi đong thả to
bà bà nà lỡ đai nhóm ní vánh cứ một xanh tiêm nà lỡ đai nhóm ní vánh cứ một xanh tiêm chà một ní ở dân bẹ bạc nà mặc cả lẫn cô mà nà dân bẹ sơ bây sơ khơi mà nà bẹ sơ bây sơ khơi tầng xa tầng bà tao mà bọn chiêm nà tầng xa tầng bà tao mà bọn chiêm mà bọn vô tầng xa tầng bà bọn xa ngay bọn nà chân ní mẹn chốt kê nà mô tỏ thế nà mẹn chốt kê tê cứ ở kê miên cả lửa nè kê miên con ní sạp ở dân đạp bà tao chân bà sân bò vì bà tao nà tê sạp khuôn ai bọn chân đạp bà tao luôn ai cả bán được có bọn chân mơ bà tao mô xem xem cả lại nhưng các bạn đai bóng nát rồi có bóng vô chốt đi các bạn đai cha bóng vô chốt tầng xa tầm tao nhưng có bóng căn nên các bạn đam nát tầng xa tầm tao nhưng có bóng căn cứ đầm lại một con chim nát một con chim tê cha đi nè một đọc thì nát và sân bóng trong đăng tham một con mán chú ở sông mà chia sai một đọc khi chui xuyên xót cha cho phê nhầm tim bóng nát là sàn chi nhóm error cho các bạn ở trong phép lại cho một bóng đọc nha bóng nát nhóm phép lại bằng khá khá cha chân ở phút xế ní cứ đam bê sẽ đi khen nát bỏ bệnh đam cho mỗi bóng snai bê sẽ đi khen cha sản xa vẹt ở smart ray một đi nát bóng tọc ní á nhưng mình mô sẽ lạc chơ cha này bóng vô sạc chơ cả sản đai bóng nát ní nát cứ bẻ chạm xăm mới nát bóng tọc thì nát bẻ chạm xăm tê cha lấy ở lấy đó một đạm một sẽ tiêm bóng nát bóng xoài một nâng bóng xuyên sau tụng mua bán cứ mình không sọc sạp sạp tay mà đom bóng đọc đi nè chẳng một xoài rê ní mà bóng phèm một xam phèm một bóng nét một đi nè xoài rê sọc chơ ní cứ đầm lái trâm tay mà bóng pram rồi xam sạp pram tờ lá nè bóng đọc đi nè một đi nè cha nè như tớ bóng ở bẹ cam với thư cứ xa mà nó cứ đặt trang phơi cho nó cứ bị bị tay mà đom một đọc đi nè cứ trang phơi cho nó cứ bị tay mà đom cha bóng bẹ tập bê sẽ có xa đây nè bóng đọc đi nè cứ kê mở đăng tề để sao ấy cứ cho này cứ đôi bạch tai mà đo nó cứ đôi bạch tai mà đo chà đôi mà nói phía rồi bóng bóng tỏ thêm mà đợi đạp tâm cứ bóng mở đằng ngay bóng nét cứ bóng mở đằng mà để sao ấy cứ cho này đi kìa trong mô này ở con bè mô xam bè mà nó mô sẵn chơi này cứ đầm lại trăm ta ở con pram nói sao sẵn pram ta làm nó mô đi nét mà con bè mô xam bè ờ lúc đây khẳng khẳng bóng bóng tỏ thấy nó mô chẳng chẳng á nè ở lấy em lực và hai mô xâm nó bông trong đơn tờ lái chỗ ở nhung lại nhung phạm phải khác một ngày ở chat cho phê nhưng của bạn đang nắm bông tóc như nát nè một đi vẫn cứ một xanh tiền hãy bông xài một nay mà sân một có hôm ai cầu mê một so ba một nát bông xài một so chắc cứ bông ai cầu mê ba mà bông tóc thế nào nhưng mà trẻ nó bông xài ở bông xài ưu tờ họ bông xài một đi bông trong cầu mê một so cứ bông cầu bàn cha nó có bông xài po cả hôm bông vô po cả hôm cả bàn đai cha trong một đi cứ một xòa rê đai bông nát một xòa rê đai gì tơ cắt lộ một cứ một bệnh tình o bông nát khỏi một khai những năm cho mỗi bông bê sạch một khai năm cho bông thầm ở đai ấy chẳng á trong một đi cứ một xanh tiêm nát một đi vẫn cứ một xanh tía cha đi cứ dựng đam đòn năm bông nát đam đòn năng chân tới vì tệ vì chùa chẳng trong một đi cứ bông chân ảnh khăn mà nó bông bè là bềm chẳng chẳng cứ bông ở trong bè bài cả nạp trăm tháng ngay có bán được có bông trong bè từ càng bị thi ảnh chẳng có bán đá nắp bông tỏ thế nào chân sạp ở xoa rây mộ đi cái xa đài đi nè chà xoa rây mộ đi cứ tờ lại tông chàm tim nó chàm một tìm tông chiều chân một bò bò xa đoạn ai chà đi nè tờ bán phiệp tờ lại tâm bông tỏ thêm lực và hẹn bông xanh tiền một nay tờ lại bùa nổi cao của nó xem là một nay bùa nổi cao chạm tim nó chạm tim đỏ đỏ đi mua sần một nay cứ dân bẹ ở tròi tha bẹ mặc cái lồng co mỏ mà nó này nè cứ dân bẹ mà chôm co mỏ cha chân xem là một brand ở các bạn sai cái đi brand qua sai các bạn tờ brand ấy bọn tao thấy đâu một brand nó tờ brand ra bên này luôn đằng bạn chan pe chân mô nấy bùa nổi cao bữa sạ mô nhom can nấy cứ đầm lại trăm tay bằng bùn rồi cao sập đồ lại bằng nấy mô đầy nhom can cứ nấy cứ đầm lại trăm tay bùn nổi cao tê cứ một phe chân đâm tôi bô thầm ở đam bằng nấy tặng bằng pờ cha tặng pờ mệt bê sẽ chơi bằng bông nấy mệt bê sẽ tê cha chân mô khá bê sẽ cứ nhom bật chạ chung bông tọt nấy bê sẽ mô khá thầm đá cứ bật chạ thầm ở đam trong bông nấy tặng má cứ phe bông bông tọt nấy tam nằng trong bông nấy cha cứ giờ tất trăng trăng họ tầng ba cứ tầng ba cha lấy lượng một xem xem tí năm bông tặng thế nát một cứ xa pè đang lượng mùi nè tên bông ơi một xả xa pè cho lũ trẻ nhóm nhỏ đang lượng mùi nè tụng mùi nấy một bộ người cái mà sơ một ngày tư khao đỏ nè khám bông tặng đi nè lụ bơ ở bơ tập Facebook hơi xem mà riếp
chơi kênh tia chẳng ai một đi một bẻ xì đi nó xì đi nó cứ dân bẻ mà chung co đi khi em nó xì đi nó bẻ mà chung co đi khi em ra bẻ xì đi nó nằm bộ tỏ thế nó mình chọc sạch đầy bởi nó mình chọc cho mùi sạch đầy chà chọc sạch đầy giờ tơ bông bông ở quạt chợ mà tí tăng to xuống bữa nay bông mơ một ở nghe xuống đang nghe mơ một một nhưng chờ chẳng á toàn được chốt sẵn này ở lớp bông mơ một sải con nó sân bữa nay sải con nó cứ bẻ si đi nó bẻ si đi sải con nó mỗi năng cả sạn đai cha đi nè mô tỏ thế nè tại lại thu thay nè bông tỏ thế nè tại lại thu thay tê cha đi bông sải một nè bông xuyên sọt tục nè bông sải một nè bông xuyên sọt tục cha từ địa than nơi khéo bông khơi cứ đăng tờ sải bên bẹ đông tay mà đông nè sải bên bẹ đông tay mà đông ở ván này cứ nhôm miên từ mũi mũi nè bông nào bông bông tỏ thế nè cứ ở ván này cứ nhôm miên từ mũi mũi tê cho một bông đại cốt sải vự vự lao mà nè cùng cật du cha nè sầm khăn cứ ở trọi tha cứ mộn cứ xa mà nó cứ xa này bè xị đi chà bè xị đi một đi một bì tòng mà nó một đi một bì tòng chàm tì bọn màu tọc hình lực và hàng một đi một bì tòng mà nó ở dưới tư một cứ chật đo ngay cao bị thi chẳng á cảm bị thi cho bà đá chim lực và hai một bộ sợi chân chim bông bông tỏ khi chân bông bông đấy nỉ một đi một pi tang chà tay một pi tang đi ta mặc sai muốn nát pi tang ta mặc sai tay nát bông bông tỏ thế nát nhiều bọn trẻ muốn nát mền một ở pi mền một pi chu với nát muốn nát mền một pi chu tê cứ một pi tang chân vận tay sạch sai cái tầm mũi tay nát bông bông tỏ thế nát sạch sai cái tầm mũi tê chà một tầm mũi tay mình pi tang chân á một bèn kê bông đặc thế nát một bèn kê chà này tần nhiệt tham một để bông bông để quan tinh cả lại nhôm muốn nát cứ tần nhiệt tham bông bẹt ta cứ miên tầm mũi nát bông tỏ thế nát mền mũi nát cứ bẹt ta cứ miên tầm mũi mền chà là sao ấy cứ một phải phải từng a muốn nát một phải phải từng a một nó bông bông tỏ thế nát một đó sạch một đó đi mồn chạy ai bộ bộ tỏ đi mồn chạy ai nỉ đi mơ ở brand Amazon thì sờ mô sạc xa mô play play hay mô sờ một bạch tầng o bằng nét một bạch tầng o chà vô mà đam bê sạch cho bộ tỏ thì nó vô cho mỗi đam bộ bê sạch á mô sạc xa mô chờ lo hay khóc nên đi mô brand đi o anh cho bộ bộ nét nét nỉ thì ta pu sợi ở bê sợi phi chấn ở cứ pu sợi nó cứ sờ bỏ bạch bông nát sờ bỏ bạch trắng á nè cho si đi đi o đi cái sa đó nam bông tọt thế đi o đi cái sa đai cha nè đi o đi nam bông tọt thế nè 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 đi o đi cứ dân bẹt sa mai thầm ở đây cha nè nam bông tọt nè á mình mua brand pu cha mình mua brand pu ai chân tới một brand vô sạch nè một brand vô sạch một pu ni cái sạch đai chà nè cho em bật lại lời nè bông nè bông sải một nè bông chui skin sọt tục một bông nè bông sải một nè bông chui skin sọt tục chẳng á sai chậm nhung vào hai một xem tê chui một bông chẳng á lấy lời vào hai pu xem chẳng sấn chà mi một mặc cho to á nè nè một bông nè mi một mặc cho to chà nè mi một mặc cho to chẳng tới nè bông tỏ thế nè mi một mặc cho to là bìm chẳng á chà nè giờ tôi tin tăng nhóm cư nơi khăn ông sang nát khát bắt tờ bò mà nó giờ hao nhóm cư chung mua chinh hay chiêu nêm hà liếm chẳng á bọn bọn lại có chồng chơi mà tì tăng to cặp bát bọn sản mộ nát bọn xuyên xót chát chốc phê nhóm cư nhóm mình sẽ bạc căn đường chung đi kia bọn nát chà và sao bọn chồng ở mà tì tăng to cặp bát bọn tên tăng chát nhóm cặp bát đạt ấy nè bọn nào đấy tề chà nì hay mình một giờ tôi brand vào sạch nấy cứ cho ngày tha bọn sản xó bọn vô xó bọn sản cả ho bọn vô cả ho bọn nát sau đấy cứ nhôm chrome mũi cứ nhôm tơ cả hòm po sền mũi cha đã sa ấy po cứ nhôm mao pin nỉ cứ po bài nỉ nè nhôm mao pin nỉ bị chiên cứ po ở bài nỉ còn tập bom mai khai còn sải mục so cứ nhôm chrome so trong một nát nỉ nè cha nỉ cứ chrome so đi bật trắng á nỉ nỉ cứ một brand vơ sạch nè brand vơ sạch một brand nè cha một brand ta một ni ở một ni cứ một brand ở một ni một pu một ni một pu ha bông tọt này á cha này
mô ni mình chốt sạch đai đi khá nè, mô này mình chốt sạch đai đi khá nè. Nè, sạch đó. Mà cho to mình, bây giờ chia nha, xâm lãnh nha, bây giờ chia. Ôi, bạn phép bây giờ mán thế chế chê, đã sao mình chinh thật lăng hả? Tại cái tôm bây giờ chia mà cho to mình nha. Nè, mà cho to tặng bò cho xâm lãnh tặng bò, sạch đó nè, mà cho to nè. Nhưng xâm lãnh nha, mà cho to nè. Bởi dụ chia nha xâm lãnh nè mà chỗ to năng bởi dụ chia. Tập vòng nè. Nhưng lực bà hẹn ở một. Một này dễ tư ở một bộ phép một cam bị thi. Một này một cam bị thi. Tại dân bảy ta cam bị thi dân bẹn tập trăm ngay của bạn đài chà. Cho em lực bà hẹn một. Ý một bí to một ấy châm bộ bông tỏa thịt nè chà nè. Ní ở một xanh tia. Một này một đi bánh cư một sở co một xanh tia chà. Một đi đi một ca một khoảng cam nè một ca một khoảng cam chân tứ ta lấy ở cái tông một pon chiêm nè một đi cái tông một pon chiêng cỡ sạch sai cái cứ kê thơ một khoảng cam nè một khoảng cam nè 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 một đoạn thế nè nè vì cỡ cái cứ kê thơ một khoảng cam chân một đi một pon chiêm nè xả một trong cam đi một pon chiêng nè. Một này vẫn cứ một dạy tư ở một nơi cứ dân mình cam free size. Một nát có bông hình tôi hình thông cứ dân mình cam ở trên một chỗ tam nâng chân hát này. Cam kê cứ kê mình nơi khẳng khổ trên bông đoạn hết này cứ cam kê sập dân free size chà. Đủi đó họ có bông hình thông ấy chứ cứ bông đạn tới ở mong tơ và sân có bông hình tôi cứ dân đạn một bụng chân á. Chà phù ấy phù xỉ nó cứ dân mình cam free size. Một này vẫn có xa đai một nát một này vẫn cứ một xe tía chà một đôi sòng co chân một nát một đôi sòng co chân đi nát. Hay bị khổ kê kê thơ mô hình của chung quanh trong nát một hình ở trong của trong quanh chân tới đi bông khơi nhỏ trà một đi chưa một pon nát một đi chưa một pon một đi nát bông tỏ thế này nè vậy tớ bông chrome so càng là xa tiệt trà bông chrome so càng là xa tiệt ta bông sành cả hôm vô cả hôm các bạn đam nát chân một đi chưa một pon đây một nát một đi nát bông tỏ này á trà nè mô sa mang thơm ở đây ăn nhảy nhảy một bông tọc đi nè một ni vinh cư một sòng co một nát một ni một brand ferrari cầm bộ một nát ni cư một brand ferrari cầm bộ mình chốt sợi đai một nát mình chốt sợi đai nỉ một brand ferrari cầm bộ ni cái sợi đai một nát ni nhé một sợi brand tức một đó sợi brand một đi một ở một sợi đai nó mến con đai nó một tỏ thì nó một đi tờ tờ lại tập đầu chia nghe một nét một đi cứ một brand đi một mù mù trẻ trẻ đi Italy nè Italy đồng bảy k gọi tăng ba cái lá bẹ lợn đai khơi sàn đó bông nè bẹ lợn đai khơi sàn một đi một sợi đai vậy bông nè tay sạch sai cái đi còn chẳng ăn gì bông hai cò ở đằng ngõ bây giờ bẹ lợn đai khơi chẳng ngõ cặp bật mền con em nè sợi đai tê cha tuần tuần nè ní nè cha nè mình cam free size chân tơ tuần sủ bẹ bông nè tuần sủ bẹ đi tầm rổ chiên em nè một đi rổ chiên brand cashier bông nè brand cashier song khang kê đi brand cashier cha mình cam free size nè hay sợi đai Italy nè Italy tụi tôi từ chỗ stock tiền món này để sang ấy lụt đai khang á nè tụi tôi chăng á nè vậy tôi mua sợi sai mua sợi Italy tụi tôi chăng chưa sợi trên lăng lơm nè món tọt này tinh bẹt bàn này cha mua sợi tụi tôi chăng á hay swap chop là om nè ở bẹt đai tê món tọt này nè một bẹt lợn này cứ tụi tôi chuột chuột bẹt đai nghe đai tê bộ ấy cứ swap chop là om sai cứ sai phơi mà sân cho nên mình phơi đai tê chăng cứ swap chop là om tạm đom món tọt này chăng một bông na ngày nay cứ nhôm lai tập năng em bông tỏ khen na ở con chòm na sạp ca cho mơ lai nhôm chăm bông na ở con trang khang mình test ai ở nhôm lai một sẹm sẹm tít cho một bông tỏ khen na ngày nay cứ nhôm lai tập năng sân tê cha ở con tra một bông tỏ khen na ở con chẳng khang na bye bye.